an cànan maireann a th' ann an Gàidhlig. Far nam bliadhnaichean, sheas i chuchulaidh, bha i gann, ach bha i ann. Chan eil ach 5 mionaidean againn agus tha tòrr ann an eachdraidh na Gàidhlig. Fàilte gu An Dè An-diugh. Bhon an 2mh latha, am Faoilleach 1609, thàinig na rìoghachdan eilean i gu bith. Thuirt an Rìgh Seumas a Sia gu bheil na rìoghachdan ann, oir tha feum againn a bhith uile coltach ri chèile. Tha Dolly aig a' chaisteal le barrachd fiosrachaidh. Tha an rìgh an aghaidh Gàidhlig agus cultar nan Gàidheal. Chì sinn am buaidh oirnn san àm ri teachd. Bhon deireadh an 19mh linn, thàinig sealladh ùr air Gàidhlig. Dè mu dheidhinn fèis traidiseanta, nàiseanta, airson a' cur Gàidhlig air am mapa? Thòisich am Mòd Nàiseanta Rìoghail ann an 1892, le farpaisean airson seinn, litreachas, bàrdachd, ealain agus còisirean. Bha droch bhuaidh air Gàidhlig na Gàidhealtachd agus na Gàidheil an dòigh blàr a chùl-lodair. Fhuair an riaghaltas smachd air ar cànan, ar ceòl agus ar trusgan. Ar trusgan? Seadh, cha b' urrainn dhut tartan a chur ort. Tha Gàidhlig nas làidire na bha i riamh san sgoil againn. An-diugh an roinn cànain, a-màireach an t-saoghal. Ach na h-eileanan as fheàrr tòiseachadh le àite nas lugha, mar sgìre no dùthaich. Ma tha sinn airson sin a dhèanamh, tha feum againn a bhith cho mòr 's as urrainn dhuinn. Suas leis a' Ghàidhlig! Suas le Acadamaidh Allt a' Mhuilinn!